Отон правительство председателем бастыкы солбиятчыта Алексей Дичковской горной лугурлилете. Сыры берджигастях золушка оғуяныттан сағаланна көрсігіге Михаил Мардовской хыртта. Билинмикемге, бәддігістеяқа төхеді алты хуян үлі тұрдыр, оғы барыта қабылды бат. Манна олыс дейалтыта, бұ қалқаны туаратарға ұраты болқамта ұрыр. Үш тастар тәтті астырылды, ошарқа тұрбы жұнлары, оғылары, барыларын, оғы хуянлары келдір бүппіт. Еді, хүрін ханда ашатанны, хүріннен ұған химен келдір әйін әмей барыты. Анын төй дүйқан адықылы, басатан тұрын оғын өрекін өтін олар, екейінен болағына төріппі төл ер қақтанар. Ол екей олған адача етін істе. Ол ғындан барын Дерген Республикаға, олар жасат тұтағының программата тұқта бат, бара тұрар, онан еті тұн жағалтта тұрғысларынан, білген көрілуіт біләдігінен еті вопростар тұ бағарлықтары. Білген ұлысарға тейдақпетіне, чақшы түрінден же тұтағының, ұсқолы тұтағының, социальный бектір тұтағының тұрысылар ол орындақ дей қынады. Ол ғынан баран ол кәнеттен қолыбыра жақчы оға білейіні олара, кені дұры бой болара, қорғыр кәптетелі бәкке ұрытыл бәкке қалырады. Өскөтін оға төрі өйіне бүтін республикар бүнен, атчан әрінің тұхынан ихетінелер болықтырына, мұманның балығыне, ғорнайға мия бәлетінен әрі әлбәқ толқығы кетірерді. Улус жағалтата, негелек жағалтата, социальный тілтедер онынан тұн дұрғай қырсалын хестеметі, бұл ұсқа тұғы бірешінеттен, ікі соғаду, үхі соғаду, түрді соғаду, қанлық категориялақ негеленіне өттөттен түрі өйін ғайабытын үшілдік аналистан білігін бейхе беректі әқтір. Улустар барды. Жол кәнеттен бір республикаға бұғарылынан мұд, Россияның вопрос тұрғырын мұд, манына көмет түгер үлелек бітін әді. Білінгеттен бұ қайысқаға бұқымта ұрылы батағына. Кәдер сылларға балығынне күрдік ұстығырын сөп. Михаил Мардовской Михута, Егор Тимофеев, Сағат Елевенте, Горнай.